Fel athro rwy'n defnyddio'r safonau i fyfyrio ar fy ymarfer yn gyson, maen nhw'n rhoi strwythau i mi ar gyfer fy ddatblygiad proffesiynol parhaus. Y peth mwyaf buddiol yw'r ffaith bod gwerthoedd ac ymagweddau'r safonau yn aros yn union yr un peth, ond mae'r disgrifyddion yn rhoi cyfle i chi ddatblygu am yreinio eich ymarfer wrth i chi ddod yn fwy profiadol. Yn aml iawn, rwy'n uwchlwyth o tystiolaeth sydd yn dod yn syth am gwaith ar lawr y dosbarth i'r parsbort dysgu proffesiynol, enghraifft gwaith disgyblion, lluniau o arddangosfeydd neu dystiolaeth o'r gyrsiau. Does dim angen i chi greu gwaith, mae'n hawdd iawn defnyddio pethau sydd yn codi bob dydd wrth wneud y swydd. Rwy'n meddwl y bydd y safonau yn fy helpu i ddatblygu fy hun fel athro ac arweinydd. Rwy'n teimlo'n barod ei bod nhw'n amlygu fy nghryfderau ac yn dangos meysydd i'w gwella ar gyfer y dyfodol. Mae'r safonau yn annog cydweithredu gydag staff eraill yn yr ysgol ac arloesi sydd yn rhoi ryddid i chi fel athro i fod yn greadigol a rhoi cynnig ar bethau newydd.